Fy nhw'n gweithio. Diwrnod 26, blwyddyn cynta o'r Drycin. Dwi'm yn siŵr os taw fi sydd ar ôl. Ond os rhag bod rhywun yn ffeindio'r fideo yma, dyma be dwi wedi casglu o'r amodau a'r sefyllfa sy'n mynd ymlaen yn y byd ar hyn o bryd. Cymorth 1. Os ydych chi'n gweld cymylau D neu'n clywed siren, mae'r cyngor yn chwarae, rhedwch. Mae'r Drycin yn storm sy'n clirio lliw allan o'r byd os mae'n neud synwyr. Drycin mond yn gallu mynd hyn a hyn mor bell. Felly, y mwy chi'n rhedeg, mwy o siawns chi'n dioroesi. Dwi'n cofio ddim bell yn ôl, o'n i'n rhedeg I ffwrdd o'r Drycin a nes I gwrdd â rywun. O'n i'n siŵr amdano fe ar y pryd, a nath o ddysgu fi bod golau yn gallu ymladd yn erbyn y Drycin. A nath hwnna achub bywyd fi. Cam 2. I gadw'r Drycin I ffwrdd o chi am hyn a hyn o amser. Defnyddiwch golau neu ffeindiwch golau. Cofio un diwrnod, oedd ddim yn ei hun. Oedd rhywbeth yn wahanol, oedd rhywbeth yn wrong. Cofio deffro nath o roi rhaff rhwng coes fi. A nath e dechrau tynnu fi tuag at y Drycin gyda fe. Oedd fel oedd eisiau marw, cymryd fi gyda fe. Hanner ola, nes I weld o fe. Ti'n gwybod be, o'n I wedi gweld yn gilydd am siŵr gymaint o ddiwrnodau, a ni'n hyd yn oed gwybod enw e. Oedd e fel oedd e o dan rhyw fath o trans, fi'n gwybod sut neu pam. Felly cam 3. Peidiwch ymddiried mewn unrhyw un, ddim hyd yn oed eich hunain, achos falle bydd e lladd chi yn y pen draw. Dwi'm yn siŵr faint mae hwn yn mynd I bara, ond mae gen I deimlad gwael bod e'n mynd I para blynyddoedd. Diwrnod 26. 20 mlynedd yn ddiweddarach. Dim ond fi sy ar ôl.